Kapak khat thangc tw ruina, aniu next khou, second section khou ta kai ta nimei tuang e, kaikhun khou twna sa bammei tei kaikhun, kaikhun twloumei tei taw kumna la puni the. Kumna next khou tei thu kumna, section kaneimei section khou sw dan tuang e. Taw se nzam mak padak khou kumna. Hei tuang se kumna section luai sinina thu kumna, rih suina rihlou bam o tw tuang the kumna, suin swza bammei ni mpeyna nai e, kummei zaeng khou rui mi kumna, Bible bam ni attach sw ra, attach sw ralou kan tuang the, kummei zaeng khou ruina geng nganv ta thu, se ni nai tu ram mak ge, kummei zaeng khou rui Bible bam mpeyna nai ke, proof sw nuh khang a twna kumna hylou tuang the twmei tuang the. Kumna ntaw thu aniu guay hei kahaw khang sw kani khou kumna, khwan ganv tei boro kai rap tw ra bei ding thai ra khou twna kumna, anei sa nalou the, kummei zaeng khou ruina Bible palou nimei ta thu nangniw paek thangc ruina kumna palou pu o twmei tei kumna, request swmei tuang the. Bible hei nangniw kumna phungc guang gay, hei ta thu kumna Bible hei ganvsaekc thu palou pu o twmei tuang the. Number 1, aniu rui kaphian nimei hei, pu ganvthauhmei nunc khatni, pui ganvthauhmei nunc guay khang kaphian nimei tuang point khat hei, kumna kaikhun khou ningsi ninggay swlak ni nai e. Mi point hei kaphian rey puni hei, ningsi ninggay swlak na re twmei hei kumna, First Timothy, reymei Timothy chapter 5 tuang verse 21. Laiku dinc kalang 20 kathaek ruhna, 28. Laiku dinc kalang, laiku dinc ni, laiku dinc kalang 20 kathaek 28. Laiku dinc kalang 21 kathaek 6. Hei tei, cha meic guayna pa riu riuna pa patlou zau, mi kathumh tei pa patlou zau. Bible bam mpeyna ni nai de ke, mi kathumh tei kumna, asei tuang seminar khou khang kumna kapahlou the. Kaganv swmai mak khang, phak pat rey reymei palou pu. First Timothy tuang ta pau zau ni. First Timothy 5 tuang 21. Guh sw ga sw tuang khatni ningsi ninggay sw makna, mi latdyn hei piu khang Ravguangc Jisu Khrista khatni kapahloumei kau baanchara guay hu khou ai rui nangniw khou sa tuang e. Thuanc ku the, thuanc ku the. Akhat ni pa, akhat ni palou ta tu. Laiku dinc, 20 tuang. Laiku dinc tu ta. 28 ni. 28. Guangc tei kalung nthanna, nzianna khatni guh sw ga sw makna sin bam san kangam nai bam puni. Thuanc ku the. Laiku dinc khat pa ta ro. 20na. 21 tuang 6 ta. 21 tuang 6, laiku dinc. Kalung nthan makna laguangmei lanv tei maan nuang e, khatni mi tei ruai theihna khou zaylou e. Thuanc ku the, thuanc ku the, Bible palou khang ta thuanc ku the. Kumna, ntaw hei, meic guayna khou thanlou ni e. Kana naimei, rana di hei ni. Hoi, mei nai lina di. Kana naimei rana di the, kummei tu tu, katow naimei guay ta banzay thalou zau. Katow naimei, tow naimei rui gay hang thu ni. Alou pey ta thu. Kumna na, katow maengmei guay ta banzay thalou zau. Tow maengmei guay tu rau hak e cho. Gay the, thuanc ku he. Kumna katow naimei rana di the. Kumna mi khou tei Bible bam khou aniu rui na pa gay kan the, sw the. Kumna aniu tuang ntaw hei, gasaekc thu ai tu kum mak ge, ai tu kum mak ge tw bammei ni kumna, claim sw bam ni mpeyna nai aniu tuang, aniu hei couple seminar kai nganv ta thena si. Kumna kating khou swna ai tu kum bam mak ge twna sa the ke, mi Ravguangc tu latkaeng de, kumna guang nimei ganv khou kum mak khang tini de tw twna ni taw taw kum bam mak ge tw bam sini, guang nimei thangc khat nganvna Ravguangc tu latkaeng thu kage nai the twna kumna mi khou tei nang khui tei complain sw ra ni ra tei nang khang suai puni twna sa bam tuang the. Ravguangc tuang le keng e kage mak ge na sa dat nuh mak tuang, kage rana ra ti the. Hei zaeng khou rui sei hei salou nimei thu, na naimei guay, nang na pang khou latpiumei, latpiumei ni nai puni, piu makmei ni nai puni. Heikum sinina thu, mi hei nang na pang khou tei ningsi ninggay sw nuh mak ge tw tuang e de. Hei thu latpiu mak ki tw ra mak ni, hei thu sa mak ge tw ra mak kumna, swmei hei mi Bible rui nuh mak khe. Gu sw ga swmei thu, guang kamei tw ruina gu sw ga sw mak nga sin bam sai kapumtan nai the na papa kani hei ni. Gu sw ga swna sin e tu tu kapumtan mak khe. Tiki thu, kumna lungning thanna gu sw ga sw tuang mak nga sin bam sana guang kha rui kapumtan nai hei tw e na sini. Kummei tu thu sei kaikhun poupei hei, kaikhun poupei hei nang guang khat kum tuang ni hei na. Mi guay kumna gu sw ga swna sw kan e tu tu, mi chammei khan sw kan e tu tu, ningsi ninggay sw kan e tu tu, mi tei khatna sini mi khou tei kapumtanna dat ni tw ra mak khe, kapumtanna dat ni tw ra mak khe. Mpeyna mi hei kahu nungc peyna Isaac now Rebekah tei, aniu ta sa tuang tharamei de. Rebekah ni, ais, mi chammei khan sw di nui. Aya kamei ni, ais, kapui Esau kapu ga, ganv thaumei tuang suaihiam tei tii khang twna kapu rui sa mak gay khou tei, kapui hei ni kana, kana ganv nei dina, kamei rui paloumei na nei dina si, Esau kanei Jakob hei. Kummei tiki Jakob tei hei kamei rui nzian hianna tuang sini. Jakob hei kahiu mak ge tu na, Esau tu kahiu gay twna, Jakob rui na meic guayna bu pa thaylou tuang the. Dui katinna khang lou tei ta gay ra ni kummei ni. Meic ruang ni phui kai kai pi tang ni nai ni tu. Kumna Esau, Jakob rui sa e, ai thu ahiu mak ge, apui le, apu rui na nang Esau ramh ki twna sianglou pu ramei. Tu tiki kapui rui sa mak ke ni, kapui Rebekah rui sa mak ke, sianglou bammei na khou kailou kan de tu nui. Mi chammei khan ram sw ke ni. Ai sa ran ha la tua. Sianglou bam sina, nang pu tuang siang ka khou kailou kan de tu de nui. Ntumei guay ke ni, ai. Ding sui ha la ta. Ding sui ha la tuang sini. Kumna mi chammei khan swmei twmei kiu, mi khou tw rui ni kahow bam tuang nai tuang sini. Hei zaeng khou rui na kumna, latpiumei ni nai bam puni, piu makmei ni nai bam puni, tiki thu, mi chammei khan sw lana, ningsi ninggay sw lana, nang na pang khou tei sw nuh mak ge tu tuang thu. Hei a, Bible rui nuh mak khe na si. Pualou lik lik dina nang na rana de. Kana gaymei kani nai puni, raumaimei kani nai puni, latpiumei kani nai puni, piu makmei kani nai puni na. Kumna sa latpiu makmei tei khou tu nang rui ganv pat tu tu nuh mak ge na. Nam zanc tu sa zi hei de nam khat khou kiu ni. Kana pung ganv pu kiu. Prayer request sw tu twna home crusade khou thading plup tha tuang ni. Thading plup twna twmei la sam cho tiki. Kapui tu saurap ni. Uza guay. Uza. Apui khang kalumlou gay o. Kamei ni, kana pang khou, kamei hei, mi chammei khan sw e, twrap tuang sini. Kamei gu sw kha sw e, twrap tuang sini. Kum ta kapui rui na twmei la sa bo, kana pui, kana pu rui sauna sa tiki, huis, tu nui. Kum la sa bam mak ga, huis, tu nui. Hei ke ni, hei kumna sw rap tuang sini. Nang sw ding the, twrap tuang sini. Tu kumna gayna lungc bam puni na, aniu guay. Nang na rana di ke, nang twmei swna. Kang khat ta lou kai, khat ta lou ku bam tuang twrap tuang sini. Kana pu khou rui na ni kum thau sa ra tuang hana. Hei ke, hei kummei ta ni mpeyna riu tuang sini. Hei zaeng khou rui na, na hei, latpiu mak bam sini. Nang na di the. Latpiu bam di nang na di the. Nang khang, nang ningmei swlou bam puni, nang na di the. Swlou mak bam puni, nang na di the. Nang na pang khou tei thu, lou kei lou kuna thu, lungmei tei, Bible rui nuh mak ge, Ravguangc rui nuh mak ge na, nang na di na, nang na nunc rui ni nuh ni twrammei na, hei ta. Nuh ni twram mak ge, hei zaeng khou rui na ni, lou kei lou kuna bammei tei, nuh mak pu zaeng khou rui apui, kamei hei, kana pang khou kamei rui lou kei lou kuna, kamei gu sw ga swna mi chammei khan sw e, twrap tuang sini. Hei kummei khou tei, khatna sini gay dat mak khe. Hei zaeng khou rui na, hei kummei hei, gay mak ge ta tuang the. Hei zaeng khou rui sa hei. Gu sw ga swmei twmei hei. Mi hei, nai lang ni na de, twmei hei, kumna, Bible rui na proof sw the, Bible rui na sa the, Bible rui na hylou the. Kummei tu tu sei hei, kumna, lungning than makmei, Lungning than makmei kha sa e, kana pang khou tei kumna ncham khai tuang, sai nai de, asei ni, thay mak khang tu ram ni. Thay mak khang tu ram, kana guay la sa tu chu puni e, chu mak khang tu ram zauc ram ni. Rak sini, kamik ta. Kakheplou. Sai khat, kakheplou ram. Sw bammei tuang sai ni nai nai. Ram khat tu ram kumna, kazauh ta ni. Kana guay thay mak khang tu ram. Kumna mani nai. Kumna mani nai na sini, kum kummei tuang sai guay ni, mi sam kai swmei tuang sai guay ta ni. Hei ta ni gay mei khat re na sini. Gay mei khat re na. Kasa rui na, ram khat sw riu twmei tuang tei, kumna e twmei tuang ni nai e tw ta ni kamei ta ni. Mi sam kai sw limei thu, kamei ta zauc, mei ka zauc rung. Kumlou tei tei ni, gian ta khang tei, kumna sw bammei peyna nai tu. Mi ta ni kumna gay makmei khat re, lungning than makmei twmei hei. Nang na nunc king khou thu, lungning than mak, nang na nunc pang khou tei, lungning than makmei nai nuh mak ge tw tuang the. Kumna mi nai nuh mak ge. Kumna kai khat khou ni pat katuang the. School e, tiku ni e twmei khang lungcsi the twna ni. Lungcsi the twmei zaeng khou rui na ni, ai katina tuang pang hum pangmei twna rei ke. Apui kana pu ke kaphian thau ram ni. Nang katina tuang pangmei the nang school kun the khou tu tu sini. School fee ding ngam mak khe tu puna ai kap twna ni. Kap twna ra. Karan dina kap twna. Kumna twna kamei ke. As, kabaram tu swlou tu ra khou ni. Hei kummei tuang sini, hei kummei ningsi ninggay swmei tuang ram khat kummei diki, kummei diki twmei tuang ni ni kumna swmei tuang nai na sini mi hei. Puipu nunc khou mi, ami burden khat tu de, mi nthukmei khat the. Hei zaeng khou rui na, ningsi ninggay swmei. Mi hei, kumna nangniw na pang khou tei nai nuh mak ge tw tuang the. Mi thu, ntumei kani tuang nina, twmei ni nai nui, kakai kai khou ne. Kalum tike, Ravguangc mei rui tithaylou the, nang kai khou service khat thu tii ni tuang nai e, twna ni. Ravguangc mei rui tithaylou e, tw twna. Hei kabang pa pu ke ni. Za. Gaymei khou tiilou, kalumlou tu tuang se. Kana pang de kini. Kumna na ho tu tiki ntumei tu mi ta katuang ni ki tu na. Kalou tu sini aya pat chang mei pri la na hei na. Gaymei khou tiilou, kalumlou tu nui. Hei tu nu mak ge sini. Service tiilou na hei na na pang khou tu tiki ni. E gay the tu mak ge na. Guang ni na ni. Gaymei khou tiilou, kalumlou tu nui. Hei tu tu ningsi ninggay sw ding the. Hei tu ntumei tiki hei thu tu tuang. Gaymei tiki hei thu tu tuang sini. Ntumei ni, aniu na the, gaymei ni aniu na di thena sini. Aniu na di thena. Mi ta ni bammei na, kasiam chui nang siamlou nai tuang thena. Nam kai khou guang tiki, kalum nana, home crusade khou ka. Ntumei guay ta thu. Mi ta katuang ni hei na, lairik ti nsam tu mang the tu nui. Hei kani nuh pala tina swna sini, nuh mak ge pala re. Nuh mak ge na, khat sa nuh mak ge na. Ntumei di tei, hei tu ntumei sw pi zaeng khou rui timi, lairik ti nsam zi hei na tei, timi ta kani tuang ni hei tu ram ni. Gasa gay, gaymei kanei, ntumei kanei kakhou swna, khaklang bammei peyna nai de. Khaklang bammei peyna nai the. Hei tu ntumei di ke, hei tu gaymei di ke tu ram ni. Kumna gaymei guay ta thu swchuina sw ni de. Ntumei tu kaniw tu mi ta katuang de tu ram kumna ni. Puipu khat swna kumna gu sw ga sw lena kumna lung bammei. Mi thu Ravguangc rui ni kahaw mak ge. Nangniw na nunc ni khat sa kahaw ni tu ram mak ge. Kummei zaeng khou rui na ntumei guay. Hei tu ntumei di ke, hei tu gaymei di ke. Twna sw bammei hei, mi kaguay hei, mi kaguay hei thu, point khat khou tu nthaek ni de tu tuang the. Nthaek ni de, mi ta Bible rui nuh mak ge. Puipu tuang role ram mak khe mi ta. Puipu khat sw lena kumna mi ta thu, nang kai kakhun hei. Guang khat rui na kalung than bam san. Khat rui na gu sw ga sw mak san. Kapumtan naina tana, tana, tai ngam e twna Bible khou pak kei kan the. Hei zaeng khou rui nang rui na, nang rui na, pu khat sw lena, pui khat sw lena, nang rui na kumna, nang rui na kumna, gu sw ga swna, nang lung than mak kan e tw di thu, nang khang, nang kaikhun si makmei tei, kapumtan nai ni tu ram mak khe, twmei hei Bible lat pam di the. Hei zaeng khou rui na, Bible tuang lat kaeng khou rui na kumna, tau hei. Latpudin kalang sui tuang, kathak, 28 khou tei hylou tuang ni the. Guang khat rui na kalung thanna, hamh mak ge tu thu gu sw ga sw tuang maekna. Sin bam san tei, sin bam san tei, kapumtan naina sin the, twna sa e. Gu sw gay swna lungning than mak kani tei thu, aniu guay kiu guangc thu si ram mak ge ke, kaikhunc khou thu guangc kum tuang ni the cho. Kaikhunc pou hei, kaikhunc pei hei, puipu hei, pou pei hei, guangc kum tuang ni the. Hei zaeng khou ruina nang lungning tei nthan nina de. Kumna nang lungning than mak kani tei thu, mi khou tei guangc tang ni tu ram mak ge. Kumna kathumhmei khou, kathumhmei tuang lungning than makmei khou tei sa dat ni e. Kathumhmei khou, tow nunc, towna, tow nunc guay ni pat dat puni e. Tow pang khou kiu ni, gasai kumna lamhianmei ni nai puni de, latpiumei ni nai puni de. Kummei ke, nang na nganvmei pang khou tei, ntumei pang khou tei nang tow rana lou di the. Nganvmei pang khou ni, nganvmei ganv nei puanmei ni nai, mei ganv thumh puanmei ni nai, mei ganv padeih puanmei ni nai the. Kummei ke, tow pang khou tei kumna, ganv khatna na ta, ganv khat puna ta thu khatna sina nzianlou ma, ganv khat puina, puna ta thu nzian, chana pang khou sina ni, chana pang khou sina kumna gu sw ga swna bammei peyna ta, ta tow e. Aniu home crusade tat ganv khou ta tow e. Kummei zaeng khou ruina heikumhmei guay ta, tow pang khou kiu sina, thay mak ge twna kumna sa bammei gutpui ganv khou ni, za thay mak khe. Kapou kana kapei hei ni, kana le le de ke, katow le le de ke, ana pang ta thu nuh mak nga di the tw bammei ni nai tuang si. Hei, hei ni ariu tuang, hei ni, tow pang khou kiu ni kumna ariu tuang. Hei, kummei ni ariu rap tuang. Hei zaeng khou rui mi hei, ataw hei, arammei hei, taw taw swna nangniw hei kum bam kani tw mak ge. Tiki thu, mi hei aniu panty khou lungcriu bam nimei tuang, meic cham makhai sw nuhpui tuang, gu sw ga sw nuhpui tuang bam rana de. Hei zaeng khou ruina mi bam tei hei aniu thay khou tu tuang the. Hei kiu sei sa kai bammei hei, aro, aniu guay khang kage nai nimei, ge nai dai. Kasa tu thui tu mak kum ni, mak le mak ni nai tu. Hei kumna aniu guay ni, aniu guay hei, akhang kage mak ge twmei ni nai lo, kanam khou bo thu ding pru tana, nkhou kummei na ta ka, akhang kage mak ge tw nu, ai lungning than di ke tw nu. Guay pou than nang de. Kummei ke tu simna pazan ru sa kani hei tu tana ni. Kummei ke, kapam pu khou rui, kakhan min tiu nang ne. Nang na kai de. Kakhan min tiu tu tana nang ni, kummei tu peyna nai tu si. Nang na kai de na ni. Nang za khan nang sa bammei la kang ta ai chu de. Kapam pu rui tei padat tu. Kum kummei tu na kai tuang sini. Kum kummei tuang hei. Kumna lat sa khou na sini, ganv khat ta thu kumna, na pang khou ganv khat ta thu, kumna thungc ku ha bam tuang sini. Ganv khat ta thu lou kei pra na sa bam tuang sini. Nang the, swnu kummei thu. Nang the, tw ram ni. Nang the, hei ti sini. Mi ban ta sau ra, sau ra. Hei ban tuan ta riam nu. Hei kumna, towna nunc guay tei kumna sw bammei tei tu, khat na sini gay tu ram gay tu tuang the. Aya, hei zaeng khou rui, latpiu bammei kiu ni nang tow di tha sini. Latpiu bammei kiu ni nang tow di thena. Hei zaeng khou rui latpiu mak ki twna, hei ta ganv pat nuh mak ge pla rui. Ganv pat nuh mak ge. Nam khat khou, kana khat ta, alay ganv khat nai, alay ganv kani. Twmei tuang khou rui. Kana hei zauc zang re ke zang guang tu, zang guang da. Tara khou thu ni. Nang tu sw zauc zang tu. Zang ni. Nang ni zang ne. Tara tu ni. Ai zang makmei na nang zang bam nuh e na. Tara tu ni. Diang khiam thau rap ni. Diang khiam thau rap. Kana ai nganv pha lamei tu kapu ding ngam rap sini. Ra khou tu kamei hei. Ai tu ngam tu ram hak ke. Bang lou na kuat dou lui ni kuat rap. Thau rap. Bang guna ni kuan pak rap. Kana kani thau pak ta rap. Kana ta alay ganv the. Nang kai ram mak ge de, na ram khe de tw rap na. Mi ta, mi ram khou ta seminar guang dat pui ganv kamei rui kumna open khou sa pat dat pu e, ai alay ganv lou tu na, na ta tu dat pu nui. Kamei rui sa e, laalou zay ta ganv tuang tu. Ei kani, seminar ka laalou zay ta ganv tuang ni, ana ta alay ganv lou hei nui. Underground sw ta kan the kamei ni. Kapui rui riu ta dat the, kaguang na ngam mak khe tu the sini. Guang na ngam mak khe tu the na. Hei kiu, tabui sw bo, kana ke khou thamei kiu. Kana hei ni. Kapui kanei kapu rui na kumna, ningsi ninggay swmei khou tu rui, kalung pumna, zauh zang tha tuang dei tu e nu. Hei kiu, agay khou ta pui ganv khou thu kumna, kalung puam ma tei kum sw thau pui ganv khou thu kamei ni ngam mak khe. Kumna ganv khou, swluai ni khou tu thau pui ganv khou, kulai sin thau pui ganv khou thu, pingna pak ta the. Kaiguang na ngam mak khe. Lungc kariu, kama, kapui rui na ariu ta pui ganv khou, kum sai tu e kapui rui, kana apu khou rui. Ama le nang ta tu thu nzian de e, ki thu kumna. Apui, apu kanei nei hei lungc kariu nuh lang na tin de. Kumna ai kaiguang na ngam mak khe. Kumna ai underground sw kani di the. Underground swna kumna ai kumna sw kani di the. Ai ta sui ta bam na khe ta ta. Sui ta bam na khe. Apu tuang thiak tei akhang khat sina chana tuang mak khe. Ata pura kumna alauna khou rui treat sw thau tuangmei the. Kana pang khou ai hei kumna ata karang liangmei na sw the kumna zaeng khou rui. Ai apu daeng khou bam khou dam ta mak di the. Tei kani di the tu. Hei kana rui sa pala hei tu na. Kapui rui na guang a kap ma kakai khou dat pa ganv khou ra dat pala thena sini. Kapui rui ra dat pala thena. Heikummei ni ariu the. Hei zaeng khou rui na ni kumna aniu guay hei. Aniu khou rui kadai thu. Aniu khou rui di the. Hei zaeng khou rui na aniu tuang panty hei. Aniu rui na gu sw ga swna kiu. Lungc bam kani tu tu tu. Gay kani tu ram mak khe. Nang na ta puni. Nang taw nunc ta puni. Hamh mak ge tu the kumna. Hei tuang tumei di ke, hei tuang gaymei di ke, twna nang na pang khou tei. Nang na pang khou swna tumei tei khaklang, gaymei tei khaklang, tu bammei tei tu. Nang aniu hei, Ravguangc rui pialou ni tu ram mak ge. Nang taw nang na guay rui na ni pialou ni tu ram mak ge. Kumna mi guay hei, kumna aniu guay swlang ni tuang e. Gasa rui na, ai kai thu, gaymei lang khan tei di the, tu bammei nai. Gasa thu, akai thu, ntumei khatna puanamei thu, ntumei ta, ntumei tina, akai thu kumna. Kung hianna, gaymei tei khang suang kung hianna, ntumei khatna ram thu tram ma, ntumei khan tarana kumna support sw bammei, bam bam tei ni ta taw e nu. Kummei ganv khou, mi hei thow rui nungai mak bo, kaikhunc khou lungc bam gaymei, kana guay tei rui nungai mak ge na sini. Kana guay tei rui nungai mak ge na. Heikummei tuang mpeyna nai, hei zaeng khou rui na mi hei. Gu sw ga swna lungc nuh mak ge, kumna aniu lungning than mak nga, aniu na nunc khou, na nunc pang khou tei lungning than mak nga lungc nuh mak ge, khou rui na aniu taw nunc ta pang khou tei lungning than mak nga lungc nuh mak ge, twmei hei kumna, mi hei kumna, sa kailou tuang e, kumna mi hei, discussion than tei ni kariu dat pui ganv khou ni khat the ki thu, point by point swna kumna kaphian kai ramei hei kumna nthanmei tuang khat thu nai de. Hei zaeng khou rui na ntaw hei mi tuang point khou, takumbo taw sa kaimei khou takumbo nangniw ram kakhatlou kiu. Mathangc kai dat kaniw ta kahi dan tuang khe. Taw, meic guayna sw bammei ta khou ni. Hui, rim rimmei chau la taw hei lu mak ni. Chakhan lang e ta tu, mei nzian tu saeng khou na. Na, bam sina. Hei khat the. Kumna, nang tumei ram guay kap ram e. Kumna sian phang kan di twna kapu rui saloumei si nai e. Bible lat the e. Kumna sian kai kamei hei. Chakhanmei man tu kumna swlou bam ni pi tuang nai de na, kumna ning pat tuang. Nzian bam sina nzian na bam pi tuang. Nai e, hui tabui kum thiak kum sw la kum sw. Sau nai Jakob khou tei ni. Pu ni kapui ni. Partiality nai de. Kapu ni, Jakob khou nai Esau bum tei ni, suaihiam tii cham e tw ni de si. Kamei ki ta kapu ni Esau khang tii ni the, Jakob khang tii la khe ta tuang suaihiam tii khang he twmei cham bammei tei ni, kapui sw lana, Esau thiak sw khou tu twmei, kum ta tuang hei si ni, kai lam pu nai khou tei ni, ram simei la nai khou na nai de, cham mak khou ni de, na a ni de. Ai khou tei ai pian cham bammei nai de. Meipui nunc pa kani tu kum bo, sai kathiang kai khou bam khou ai. Ai kan nai nuh mak khe tu tuang ni nai, nai bam ni twna di hei tu tu ni. Ding thau nu solo o. Duina swna. Nai nu gay tuang hei ni. Asai tu kumna, aniu, kaphian than tiak the kai e tu tha gay e tu tuang the. Ama, Jews tuang culture khou, ganv lau rui na, tampi nai ni ne, twna kumna sa bam e, aniu tu lau lau mei la. Kumna tampi la nimei pu khang thu, suaihiam tu tiilou ni khang the, kumna suaihiam tiilou ta mak sana katuang birthright ram khat, property ni tabui ni thu la bam ni twna pung ni ki twna, ai thu kapu tei khang ding ni mai o. Ntaw ganv thu, mi tuang Old Testament daw tw ram mak khe, New Testament khou kai tuang ni the, Poubauhmei Jisu hak khou thu, aniu guay hei, aniu ganv khat kachang pat mak khe ki twna kumna, aniu guay sianglou bam nuh mak tuang sini. Hei ta, hei zaeng khou rui na, Poubauhmei Jisu thu, katuang principle le thu kuaklou tio tu tuang ni the, hei zaeng khou rui na ni. Aniu na di the, aniu tow di the, taw rey liangmei thu, aniu na di ke kuaklou ngam mak tu the tu. Aniu tow na di ke kuaklou ngam mak tu the tu. Aniu guay hei ni, Bible lat thu rap mak tuang sini. Aniu guay hei, sw bammei nunc tu ram khe kummei zaeng khou rui na kumna. Asei thu, mi hei, nang na pang khou tei, mi sam mei khai swna lungc nuh mak ge, gu sw ga sw nuh mak ge, nang taw pang khou tei, mi sam mei khai sw nuh mak ge, gu sw ga swna lungc nuh mak ge twmei hei, asei hei, Bible lat di the, nang rui na, guangc tw rui na kalung thanna, gu sw ga sw mak nga, sw bam san thu, kaguangc kandih tei sinchuina, kangam naina sin the, twna sa e. Kummei tu tu sei, aniu lungning ni than thiak thiak lina, kumna, gu sw ga sw tuangmei, khou rui na, aniu guay hei, ningsi ninggay sw tuangmei, loukei louku tuangmei, twna aniu guay hei, aniu kaikhunc guay khou hei, aniu na nunc khou ni the, aniu taw na nunc guay khou ni the, kumna sw e tu tu, aniu guay hei, kapumtan naimei, poupei sw puni the, puipu sw puni the. Guayna nuh de ni. Kummei tu tu, Nang rui samei zian sw the kumna, prodigal son khou rui na aniu thay e, laliammeipu ta kapu rui zan diang e, heikumna aniu ni sw nina khang e na. Christianmei tei thu, laliammei ta ningpung diangna kata kasiam, ti mak kata nuh lak khe twmei thu, nthuk diangna sw nina khang the twna kum laalou the. Kai the, tuang ku the. Kumna, aniu khou ni hei kiu, mi tuang gu sw ga swmei, ningsi ninggay swmei, loukei louku hei, aniu khou ni nai ni mak. Saram ni, aniu na hei, ranv pung the tw khou, ranv charuk the twna sa khou. Hei pang tei dai ngam the. Kapui kanei kapu tei rui, mei rui lana, kanthau pu kai tei ti tu tan tan ta. Hei pu kai tei thu, kai rana tu ra, tu ra si, pui kanei kapu tei thu, ti than the si, tu ra, tu ra the si. Kanthau pu kai tei kapui kapu khang tei, pray gaymei, jacket gaymei, ribbon tan tan the si. Ang kakai hei kumna, kumna kakai khang rana kum sw tua. Kumna kan thu maansei lungning thu, as, akai, pui kapu swmei ata, kukmei pu ta thu, ai ni kung ni the twmei tuang lungning pat rina, kung ni si. Ki thu, pui kapu ta thay mak, meic rammei ta kung kadat de ni, kanow kai ta kung kadat de. Bammei nunc thiu ta tei thu, niu, maansei tuang lungning khou thu kariangmei di thi cho. Hei tei pan mak tu nung pan ni tina de maansei khou thu. Kum cho di thu, nang rui sa bam thei layna, hei tei kum nung e. Ravguangc Jisu Khrista rui na, aniu khou theilou pi zaeng khou rui na, Bible khou nai pi zaeng khou rui na, kum lang nina de twmei thei layna, kum tu kum lang nina de tiki thu, hei tei thu pat pat rui de, maansei lungning khou thu ni. Pat cham ke, hia, pat mak ke, pat mak gay de, akai khou thu pat thuy mak de, tiki thu. Meic rammei ta pat bam ta how gay the. Hei a, sei na sina, gari dungc kai cham khou ni, a gari dungc kai cham khou, ra kai thi si pou kai na pu nai ta. Lau pu kai tei, rui zat sin tu sin, kawlou mak e, kaw zat mak e. Twna ra ti si, anthau kakai thu, kumna, kung kanow rui na kung ra mak. Kum the, the, kum ra bam na se. Hei tei, maansei tu pat pat sa twna de. Tiki thu, hei kum lam hei na de, tu kum thu, zo de. Ni, pat, pat, ni twna de. Hei ta. Sei thu, kummei tuang seminar swmei thu ni, kummei seminar swmei thu open, meic guayna tuang lungning ta lan pat pri tu lena, kummei tuang tau khat swmei nga ni, aniu lungning e than thiak tiang a kumna, aniu khou rilou dat mak nga, nang khou nang khou nai bammei tei kumna kaphiat nimei tuang twna sini. Kummei zaeng khou rui kumna sa bam tuang the, nang rui sa bammei ni chum the, kumna sini na thu, nang na adi the, nang paek thangc swna thu, nang na rui na kamei rui na, kathau tei ta mak bam sini, kapui kapu ta chakhwang sw bam sini, nang paek thangc thu, aniu pounei paek thangc thu, mi tei, kamei thay lamang adi the, twna nang rui na thu kumna, gu sw ga swna lungc nuh mak khe. Nang rui swna thu kumna, nzianna lungc bammei tuang di the, tu tuang ni hei si. Ravguangc rui ni samei khanai ne. Ata nzianmei ta nzian puni, ata karamei ta karam puni. Hei tuang connection ta ni, Bible rui pura sa rey ta ni tuang connection ta. Ani sa ni e, khang tu. Corinthia khou ni kumna hilou e sini. Latliam ni maansei ta tha ni. Mi pu ta tei, mobile hei tei pingming lou kapu, kapu maengc ta thu, kalou khang, kapumc ta swmaan khang, Seitaan baanc khou, tiipatlou ni na e, na kumna ni salou e sini. Kumna zaeng khou na, sa ma ran, ran maansei ta thu ni, kumna Seitaan baanc khou ni kumna, tiilou. Hei ta thu, hei ta thu phwamling tuang de, ta thu de phwamling khou tuang ni, kumna sa mak lang ni ta thu, twna, phwamling tuang katha guay ra kaphian ni tuang de, ta kaikhun tuang thu ram khai ta ni, kumna zaeng khou ta ni, kakhat kalak thay ta mak e tu the, nung thu. Kumna aniu na tei hei, nang na di the, si bam sini kumna aniu na di the, gay bam ni aniu na di the, aniu na pam khou tei kumna, gu sw ga swna lungc nuh mak khe, ning si ning gay swna lungc nuh mak khe, problem azu taw sa pat kan the, problem dana ra di the, kumna nang na anunc rui na nzianlou makmei mpeyna riu bam puni de, tiki thu mi tei, kaniw thay lamang di the, twmei khou tei, Poubauhmei Jisu tuang principle theilayna kumna, mi khou tei, khaeng kalouna nang thu, gu sw ga swna, nang thu ning si ning gay swna, lau kei lau ku swna lungc nuh mak ge, twmei khou tei, aniu sa e, di kalou khou ni, khwang ka nimei ram ho.